Раҫҫей историйӗн ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пырать. 2012 ҫул тӑршшӗпех историн паллӑ саманчӗсене аса илсе ҫӗршывра тӗрлӗ мероприяти ирттернӗ. Чӑваш Ен те айккинче тӑрса юлман. Бородино ҫывӑхӗнчи тытӑҫусене халалласа кӑна вун-вун тӗлпулу иртнӗ. Наци библиотеки калӑпӑр ятарлӑ презентацире 1812 ҫулхи Аттелӗх вӑрҫи ятлӑ вырӑс чӗлхипе кӑларнӑ сборникпа паллаштарчӗ. Ӑна республикӑн истори архивӗн ӗҫченӗсем пичете хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ сборника архивсенче 200 ҫула яхӑн упранакан документсем кӗнӗ. Унта Хусан, Чӗмпӗр, ытти кӗпӗрнере пулса иртнӗ пулӑмсене сӑнланӑ. Кӗнекере 1812 ҫулхи Аттелӗх вӑрҫине хутшӑннӑ салтаксен шӑпи пирки вуласа пӗлме пулать. Хӑш ҫӗртрен ҫамрӑксене ҫара илнӗ, вӗсене ӑҫта мобилизациленӗ, хут ҫинче пӗтӗмпех упранса юлнӑ. Ҫак документсем тӑрӑх чӑваш салтакӗсем хӑш полкра хӗсметре тӑнине тата хӑш тӗлте ҫапӑҫнине пӗлме пулать. Шел те, эпир Бородино хирӗнче иртнӗ вӑрҫӑ ҫинчен кӗнекесем тӑрӑх ҫеҫ пӗлетпӗр. Николай Пантелеймонович Пантелеймонов вара французсене хирӗҫ ҫапӑҫни пирки ҫывӑх юлташӗсенчен илтнӗ. Вӑл ятарлӑ презентацие те килеймесӗр чӑтайман. Ну, французсем малтан хӑйсен вӑйӗ ытларах пулнӑ и таврӑнса кӗрсе кайнӑ вӗсем кун пирӗн Раҫҫей ҫӗршывне. Ҫӗнтересшӗн пулнӑ, но пирӗн тӑван халӑх, Раҫҫей халӑхӗ, вӗсен шутӗнче и чӑваш халӑхӗ те, мӑкшӑ халӑхӗ те, пушкӑрт халӑхӗ те, ытти халӑхсем те пурте пӗр кар тӑрса ҫӗнтернӗ. Ҫавӑн пекех сборникра вӑрҫа хутшӑннисен паспорчӗсем те, офицерсен отставкӑна кайнине ҫирӗплетекен хучӗсем те пур. Кӑларӑма пурӗ 210 документ кӗнӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ пӗрремӗш хут пичете тухнӑ. Ҫӗнӗ кӗнеке тӑрӑх пирӗн чӑваш халӑхӗ Наполеона хирӗҫ тӑрса Тӑван ҫӗршывшӑн мӗнлерех кӗрешнине хаклама пулать. Конференцие хутшӑнакансен кӑмӑлне Шупашкарти Русский егерь ҫарпа истори клубӗн членӗсем ҫӗклерӗҫ. Вӗсем 1812 ҫулхи вӑрҫа хутшӑннӑ пехотинец тумне ҫӗнетсе ун чухнехи ҫарта усӑ курнӑ командӑсене пурнӑҫларӗҫ. На плечо! Вперед! Два шага марш! Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Галина Титарчук, Николай Яковлев.